One. Fight! Fatality. Round one. Fight! Fatality. Round one. Fight! Fatality. Round one. Fight! Ha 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 ha
Fatality. Round one. Fight!
Follow me, Liu Kang. Raiden has asked that I lead you to him. What about the others? He has something special planned for them. Tanya, what's going on? I don't know what Kitana saw in you. Can't you see, Liu Kang? This is a trap! Welcome, Shaolin Warrior. Your Thunder God is beaten. Earth's warriors destroyed. You are the last remnants of the forces of light. Do you wish to beg for mercy from your new master, the Lord Shinnok? Never, sorcerer! Ah! Fool!